안고 있죠. องจุนจุเรประกาศมโตขจำนาการในเจวิธีสนาการที่มโตตัวนี้องจุนเรสมปดาวิติกาจุนตะกรมสามิทวีนอมกตำนางดาวมณังรอดประวินนี้ดำใบมีลัตเพียบอัจฉริยตอบตัวหนึ่งสกเดย์จุนตัวได้บันทึกลางดอยกรมมิทวีกาเปียกเดย์จุนปูไอกษาโดยมีนบัญเชียในขนมคาถาคันใบอนุสนะจบทั้งไอตีปีใครมีเดียชนำปีบอลนับปีเดบอองจำได้ละตะบงไอกษาอีมรอยจัตตปีสลับพรำสมเชิงสมกรุบลูกชายกรมเทียนลูกลูกใส่ชายกรมจังองสาวนาการตมูลนังสาเทียนจุนดำเนินวัตมินตีนี้ยิ่งยมจีเมดวินอมกนังถูกบอลอันรักุมจีปีภายในดาวมีภายในตะบงคือขยมเป็นองค์เจมส์เมดวิจิตรนมกดำนางดำบันดังรถไว้นี้ทัวร์เจตุบงให้ประตอบมกลูกใส่เอลิซาเบธซิมิโรฟอเจมส์เมดวิอันตรายเจตนมกดำนางดำบันดังรถไว้นี้ดังทัวร์บรรทมยังขยมสมทัวร์กาจับอารมณ์จำนวนมวยจำนวนได้บานเลิกลางดอยเมดวิกาเปียกใดได้ชีพทอมจับดำปีกาเลิกลางรถบอเมดวิกาเปียกใดลูกนวลเจคือลูกซานารุนลูกซานารุนบันลึกล่างอัมพีปัญหาได้แปะป้อนจนนังไอกระซาได้จะไอกระซาทอดจำลองนังไอกระซาสแกนให้ลูกบันลึกท่าไอกระซาจังอ่อนนี่มันบันมันอันยี่นี่ยี่อัมพียะทับเพียบระบบไอกระซาดอยขมิ้นประพบจับล้อกราอุตัยปิกาจ่าเลือไอกระซาทอดจำลองดอยชมดูไอกระซากำชี้ให้มีนประพบหมกปีตูสไลนุเหมือนกรบกรอนเตยยึกย่อมลูกสันนรุนกบันปัจจัยเทธาลูกเตอร์กาอ่อยมีนไอกระซาเปิดประกอบรบอ่อไอกระซากำจีบจีทับใจให้เตอร์กาเราหดตลอดไอกระซาดำเจ็บหองให้ลูกสันนรุนกบันปัจจัยไทม์เทธาจะพูไอกระซาได้บานหมกปีเหมือนบอนนาซาทานจีก็โดยเขียนได้คือลูกเตยกาอ่อยเมียนมันเตยบอกบันดาสาทานจิตหมกบ่มพลื้อให้อ่อยเมียนกาเตียงต้อนจีมวยนังไอกระสาดามผ่องได้นี่คือจะเอาไว้ได้จีกาตมเรื่อยมวยได้ลูกสนารุนทองเนียมจีเมตุบีกาปีก็ได้ลูกดวนจีตมเรื่อยให้ยังช่วงจีเมตุบีดามบันดังรถไว้นี้โยธากาตมเรื่อยนี่คือจีกาตมเรื่อยมวยโดยทุนยังเมื่อลำปีปีนี้คือยังติดเจ๊ลำปีเพียบตัวบ้านในไอกระซาดำใบยังเชียนตือไปเพียซาธาตาไอกระซานุบ้านบันเจไอบันเจลำปีองไฮบ้านกบฏนาไอเมียนกาจือเจบ้านกบฏนายังในเย่กรอนเติมตายจีเพียบตัวบ้านปนนอยังเหมือนจำใบไอเมียนกาบันเจไอบ้านบ้านล็อกลางหนุ่มตีการต่ำเร็วปีนี้คือจีการต่ำเร็วไอเมียนพอตังดำบงหรือก็ยังอายในยัยไอจีสมัยท้าจีพอตังได้ยังอายจีเจ้าทำเมียนแปะป้อนกรอนไตกระเละมือมือกระเละในไตปนนอโดยเช่นกาทอดจำลองโดยเมียนกาบันเจ้าอัมพีมาชมโดนไอกระซากำจีดักหายเมียนกาบันเจ้าปีดำนางระบำชมโดนกับไอกระซากำจีปีรุกได้มาบันเจ้าอัมพีประพบให้นางสายสงวะในกาตัวตัวบ้านในไอกระซาบอกนี่วิจิกากรุกรอนให้ได้อาจเอายังโยธาไอกระซาจังอ่อนนี่อาจเมียนพิบแปะปอนตัวเช่นนี้กูแต่อาจตัวตัวโยกเตอร์ปิจารณาคนไทยปิดติดนับเปิดได้เตอร์ปิเพซาตะเลอองสิกระไดจังบุลจำนวนมวยติดได้ลูกซานารุนบานเลิกแปะปอนจะนั่งสะสัยโดยขยมสมฤกชมูตามดองโดยซาธาปีมสลมสลมง่ายก็เพียกีสังเกตบานฤกปีจำชมูกว่าแต่มดองโดยในการฤกจำชมูนี้มันเจ้าจีปัญหาตีคือโลกบานฤกธาโลกโดยเมียนฐานะตัวนะคือหนึ่งน้องกรอบคันแต่ประเทศเหมือนตีซ้อมมาเพียงมวยแต่ปนนอให้เอาไว้บานเจ็ดโดยดังดอเรื่องกันหนาจันไตรให้เอาไว้บานเจ็ดดังเรื่องมาช่ำ
รื่องสำคัญทมๆระบบปฏิยมูลฮะโดยจิกลุ่นไอ้นั้นมีฐานะสมาร์ตนังปลปดได้ให้กับลูกเมทวีบานสนาส้มไอ้องจุนเบรย์ปะเดซ่าจำลายระบบดูจังอ้อในสาวนาคาการในส่วนส่วนมวยเจ้าจังมูลการในนี่คือวิมันสำคัญเดทาเตอร์ดูกันดมนายปนนะดำไปให้ประสันบาดดมนายบอกว่าจะดมนายตัวมันทันอุกนงดมนายกับปูตีคือเตยไต่ปัดใส่ดมจำลายบอกว่าให้โยธากรมันเมียนปอนเมียนไว้ได้แปะปอนจะนังราชนาจำปอนหรือก็ปะปอนอุกนงจำนองนู่นจังการในนี้คือจะเพียบมันซ้ำให้พอลมุ้ยได้กึศหาก่อนเมื่อตำแหน่งโต้ให้ปัดเซตมันตัดตัวยกปอดเมื่อมากรได้ในใจทางก่อนเมียนเราเพียบมันขนองการดังปีปอดเมียนได้จะตำแหน่งตำน้องหรือก็ราชนาสปอนเลยถนัดดังนอมพวกปวดหุ่นตีเอาไว้ได้สำคัญคือสัวท่าตาดุจบานประเทศปอดเมียนหรือกับบานจูบปอดเมียนนังกอดบานทัวไว้ทัวกิจการไว้คลาดแต่เปียปอนแต่นังปัญหาราชนาสมปอนหรือก็ปัญหาตำแหน่งตำรงนู่นจังโดยเช่นนี้นี่จีจำน้อยแต่ยังกู้แต่ประชาชนนะเฮ้ยอาจจะตัวถ้าโดยกู้แต่อาจจะตัวหมกปอนมีนบอกว่ากู้แต่อาจยกหมกประชาชนนะต่อเตียดบ้านเฮ้ยอาจจะเสียเตียดโดยนังตรบานจึงยกหมกสนับในโครงสร้างการนี้โดยเช่นนี้นี่คือจีวิธีมุ้ยได้ทั่วไอสักให้การระบบโดยได้บ้านทั่วในโครงการในโซนมุ้ยไอรถไตเมียนการบัญชีไอเมียนตำไลไทม์เตียดให้มาย่างเตียดสักให้การระบบโดยหรือก็การอ้างเท่าประมาณระบบโดยในโครงการในโซนมุ้ยก็ตรึกบ้านเจ้ากรรมวัตถุหรือบ่อองจำนวนเรียกได้ลุลุใส่เจ้ากรรมในขนมกันในส่วนมวยนู้บานยกมกพิจารณาในขนมกันในส่วนมวยให้พิจารณาเราหดตลอดเจนสากรรมเตียดพองโดยเช่นเอาไว้ได้เจ้าสกฤตทางการบ่โดยในขนมกันในส่วนมวยมันกู้ตะบานปฏิเสธมันจะตัวยกมกพิจารณาโดยสมัยยุติเลิกปีนี้จะเตี้ยเนื้อเปรย์ได้ลูกสานอรุณบานเลิกแปะปอนแต่ดังสะใสมวยรุกได้บานสนาลางดอยกรมเมทวีคิวสัมพอนได้ปัจจุบันทัวร์การในการยาไลสหบริยาได้เมียนเลยสมกอลราชนิมทีซีดับยูปรับปีร้อยมาไปปรับบุญนี้โลกกับบานลูกมีทวีกับบานลึกได้ทาไอกระซาทอดจำลองนึงไอกระซาสแกนได้เรียบจำดอยสะใสรุกนี่ได้สนาดอยกรมมีทวีคิวสุพรรณกู้จะไอกระซาจับประกันให้สตาจิกาจับประกันดอยกาซึมเกตดอยสาบริญญาหนึ่งจากกรมซึมเกตขนมปัดบอลได้เมียนวิมติสงสัยมันจะบ้านล้อให้มันอาจยกมาทัวร์ที่ไอกระซ่ายัดหับพูดต่อบ้านต่อแต่ซอกลายนี่เมื่อวิจิตรนางดำบันดังรถไว้นี้โยธาเอาไว้ได้สำคัญคือไอกระซ่าได้บ้านทัวร์นู่คือเมียนเพียบแปะปอนให้มันจำบัดท่าจะบ้านล็อกคลังลูกตีก่อนแต่เป็นรถเคยทำเมียนแปะปอนบัวจุ่มล้วนก็อาจยกมาพิจารณาแถมเตียนมีในไทยยังอาจจะตัวจบบานหายหายการนาดียืงหรือยืมปีปัดบัดวิเมติสงสัยคือมันเหมือนจะปัญหาแต่จะยกมาพิจารณายกมาปราประจียุนการสำหรับตัวไอกระสานุติวิเมติสงสัยคือจะสัญญาณมุ้ยได้กู้แต่จะยกมาปราประในเปิลได้ลุกใส่ใจกรรมพิจารณาแต่ละพอตามแต่ละเราเปรียบเทียบแต่นององค์เฮทาตาพอต่างแต่งนุ่งไอ้ไอ้ลุกใส่ใจกรมกึศหาเมียนกาจื้อเจะเลื่อปีเพียบสงสัยธรรมดาได้ดีโดยเช่นนี้
ឯកសារដែលធ្វើឡើងដោយសាក់សី TCW 729ដែលជាឯកសារថតចម្លងក្តីជាឯកសារ scan ក្តីបញ្ជាក់ថាមានភាពពាក់ព័ន្ធមួយចំនួនដែលអាចទទួលបានយកមកពិចារណាបានបន្តទៀតពាក់ដោយច្រោះមិនចាំងទៅនឹងអង្គហេតុចំណុចមួយទៀតឲ្យជាចំណុចចុងក្រោយដែលយើងខ្ញុំចង់បង្ហាញហើយបន្តមកខ្ញុំនឹងប្រគល់វេទិកានេះសូមអនុញ្ញាតដើម្បីឲ្យលោកស្រីអេលីសាបេតបន្តនោះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអ្វីដែលលោកមេតាវីកានវ៉ាហើយដូចគ្នាដែរលោកស្រីអង្តាគីសេលោកស្រីមេតាវីអង្តាគីសេបានលើកឡើងថាសាក់សីប្រសិនបើមិនបានត្រូវបានស្ដាប់នៅក្នុងសវនាការនេះទេឬក៏មិនបានស្បត់នោះទេយើងមិនអាចយកសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់គាត់យកមកប្រើប្រាស់មានន័យថាយកទទួលមកដើម្បីពិចារណាបានទេការលើកឡើងបែបនេះគឺវាមិនមែនជាការត្រឹមត្រូវទេហើយក៏មិនមែនជាអ្វីដែលជាការអនុវត្តនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែរមិនចាំបាច់គ្រប់សាក្សីទាំងអស់ដែលបានលើកមកមានភ័ស្តុមានឯកសារជាឯកសារវីដេអូក្តីជាឯកសារក្រដាស់ក្តីតម្រូវឲ្យមានការយកសាក្សីទាំងនោះមកស្ដាប់ទើបឯកសាររបស់គាត់ឬក៏ចម្លើយទាំងឡាយណាដែលគាត់បានធ្វើអាចទទួលយកមកពិចារណាតទៅទៀតបានដែរហើយក៏ជាក់ស្ដែងផងដែរពាក់ព័ន្ធទៅនឹងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះបាននិយាយថាទាល់តែដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះស្បត់ទើបយើងអាចទទួលយកសក្តិកម្មរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះយកមកពិចារណាករណីនេះក៏មិនអាចត្រឹមត្រូវដែរដោយសារថាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះមិនមានការតម្រូវឲ្យស្បត់នោះទេវិធានទីក្នុងក៏បានបញ្ជាក់ដែរថាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះមិនអាចតម្រូវឲ្យស្បត់ដូចជាសាក្សីបានឡើយដូច្នេះមិនមែនគ្រប់ឯកសារតម្រូវឲ្យមានការអញ្ជើញសាក្សីមកដើម្បីស្ដាប់នោះទេទាល់តែមានភាពចាំបាច់នៅក្នុងការស្ដាប់សាក្សីដោយសារថាឯកសារនោះតម្រូវឲ្យមានការបញ្ជាក់បន្ថែមឬក៏ឯកសារមិនមានភាពច្បាស់លាស់ទើបគួរតែអញ្ជើញសាក្សីនោះដើម្បីមកបំភ្លឺបន្ថែមដូចគ្នាដែរចំពោះដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យក៏មិនតម្រូវឲ្យទាល់តែដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យស្បត់ទៅអាចទទួលយកសេចក្តីកម្មរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះដែរខ្ញុំសូមធ្វើបទអន្តរាគមន៍របស់ខ្ញុំត្រឹមនេះហើយសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានអនុញ្ញាតឲ្យលោកស្រីអេលីសាបេតសូមស៊ីមីណូហ្វបន្តសូមអរគុណសូមជ័យលោកកាន់ណាវ៉ាThank you, Mr. President, and good afternoon to everyone. I don't recall in my submissions yesterday going into civil parties and whether they should be under oath. I take the gentleman's point and I agree with him. So I just want to make the record clear. Perhaps there was something lost in translation, but yesterday in my submissions, I don't recall having this conversation. Perhaps he was thinking of something else by someone else.ហើយគាត់គិតទៅដល់អ្នកណាម្នាក់ក៏ថាបានសូមអរគុណបាទអរគុណដល់ការគាត់ទង្គល់របស់លោកមេតាវីហើយជាបន្តសូមអរគុណសូមប្រគល់វេទិកាជូនទៅសមមេតាវីនាំមុខអន្តរជាតិសូមជួយOui, merci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le Président. Bonjour, Mesdames et Messieurs les juges. Bonjour à tous. Je vais, une fois de plus, conclure en quelque sorte cette question des objections. C'est la troisième audience que nous avons sur ce sujet des objections aux documents. Nous avons eu une audience au mois de janvier, une autre en février, et nous avons maintenant cette audience au mois de mars.
Je vous ferai d'abord un aveu. J'ai quelques doutes et je ne suis pas très sûr que nous ayons tous ici une exacte et commune idée du cadre de la discussion que nous avons, du contenu de cette discussion et des conséquences de ces débats sur les objections d'une façon générale. Ayant de tels doutes, j'ai préféré, pour fonder notre réponse, m'appuyer sur certaines règles légales et m'appuyer aussi sur des décisions de la Chambre, puisque je pense que c'est un socle solide pour la suite de ce qui se passera après ces débats. Ma première préférence et la référence à la règle 87, et j'irai très vite, puisque M. le coprocureur national hier a évoqué cette règle 87, qui constitue ni plus ni moins que le cadre procédural de notre discussion sur les objections et les documents. Le coprocureur national hier a insisté sur le fait que la preuve devant les CETC était libre, ce qui paraît un élément essentiel. Il a également rappelé les conditions dans lesquelles les objections devaient être soulevées, qui sont les conditions de la règle 87.3. Et je pense que nous devons nous tenir à ce cadre procédural qui est celui, encore une fois, des CETC. À côté de cela, je souhaiterais également faire référence à quelques décisions de la Chambre qui me paraissent importantes pour examiner les objections qui sont soulevées aujourd'hui par la Défense, plutôt hier et avant-hier. Il y a d'abord et évidemment votre décision E43-4 prise dans le dossier 001 en date du 26 mai 2009. Je ne rappellerai pas le détail de cette décision que tout le monde ici connaît parfaitement et la Chambre en particulier. Mais dans cette décision, la Chambre avait pris le soin d'expliquer précisément cette règle 87, je tiens compte bien sûr du fait qu'il y a eu des modifications de cette règle entre-temps, mais la Chambre avait posé quelques bases, et je pense que nous pouvons tous nous y référer. De la même façon, dans cette décision prise dans le dossier 001, la Chambre avait rappelé un certain nombre de règles sur les pièces de procédure et les actes des juges d'instruction. Mais j'y reviendrai. La deuxième décision de la Chambre me paraît importante par rapport aux objections dont nous discutons, particulièrement par rapport à la pertinence et au champ du dossier 002-01. C'est le document E124.7. Point 2, qui est l'annexe de votre décision E124-7. Excusez-moi d'ailleurs, le document que je lis, c'est E124-7.2, qui est votre décision du 18 octobre 2015, répondant à la demande de modification de l'adjonction des coprocureurs. Dans cette annexe, où sont énumérés tous les paragraphes de l'ordonnance de clôture sur lesquels nous allons discuter dans le premier procès, il est clairement indiqué que le paragraphe 156 de l'ordonnance de clôture fait partie
de notre discussion. Ce paragraphe 156 évoque, nous le savons tous, les cinq politiques du Kampuchea démocratique. Nous avons bien compris que la Chambre faisait une distinction entre les conceptions de ces cinq politiques, je dirais leur notion théorique, et la mise en œuvre. C'est tellement vrai que dans ce même document, E124-7.2, la Chambre prend le soin de préciser que les politiques telles que mises en œuvre, ne seront pas évoquées à l'exception des transferts forcés. En revanche, les politiques en tant que notion théorique la troisième décision qui me paraît importante pour fonder notre réponse, c'est la décision E159 prise par la Chambre le 11 janvier 2012. Cette décision précédait la première de nos audiences d'objection sur les documents. Et la Chambre, dans son paragraphe 8, à deux reprises, indique clairement que nous ne discuterons que des objections qui ont été écrites préalablement dans des mémoires déposées dans un délai qui était, sauf erreur de ma part, au 5 janvier. Je n'ai pas vu depuis lors de décision qui modifiait cette règle du fait que nous ne discutons que des objections qui ont été écrites par les parties avant le 5 janvier. Je ne l'ai vu dans aucun document. J'en viens maintenant aux objections qui ont été soulevées. Pour ma part, j'ai pensé distinguer les objections en deux types. Il y a d'abord des objections qui sont des objections de principe, qui se fondent sur des principes légaux ou des principes dégagés par la jurisprudence. Principes qui ont des effets sur la recevabilité des documents et notamment qui font référence, me semble-t-il, à la règle 87.3 lorsqu'elle dit que des documents peuvent être écartés parce que leur production serait interdite par la loi. Mais il n'y a pas que ça. Et il y a une deuxième série d'objections sur laquelle je reviendrai ensuite. Sur ces objections de principe qui se fondent sur des principes légaux, là encore, je crois que la Chambre a répondu déjà à plusieurs reprises à plusieurs des objections que nous avons entendues en janvier, réentendues en février et réentendues au mois de mars. Je ne dis pas d'ailleurs que ce ne sont pas des objections importantes. Et la première d'entre elles, d'ailleurs, est l'objection qui est relative aux aveux. Je crois qu'il est nécessaire de distinguer les aveux des biographies. Nous avons eu hier une longue explication des procureurs à laquelle nous souscrivons concernant les biographies, dès lors qu'elles ne sont pas obtenues sous la torture, sont bien sûr recevables et ne peuvent pas être analysées comme le sont les aveux. En ce qui concerne les aveux, nous avons indiqué le 16 février notre position et nous avons dit que, en ce qui nous concernait, nous souhaitions voir appliquer l'article 15 de la Convention contre la torture et surtout la jurisprudence de la Chambre qui précisément s'appuie sur cet article 15. Je note d'ailleurs que la Chambre, dans sa décision E162 du 31 janvier 2012, à son paragraphe 9, semble s'étonner que l'on soulève encore cette question des aveux et rappelle qu'elle a déjà répondu sur cette question et qu'elle a déjà rendu des décisions sur ces aveux. Je souhaite simplement que ces décisions soient appliquées, ni plus ni moins. Il se peut bien sûr que la Chambre est à rendre une décision plus précise sur ce qui concerne les annotations à ces aveux ou des
documents accessoires à ces avis, à la suite des observations qui ont été faites à l'instant par M. le procureur international. Et sur la base de ce sujet, je crois que la Chambre a indiqué dans sa décision le 62 qu'elle avait déjà rendu des décisions précédemment. Il y a aussi dans ces objections fondées sur des principes légaux la question des déclarations de témoins et du droit à une confrontation de la part de l'accusé. Cette objection a été soulevée par plusieurs équipes de défense. Il y a deux questions, bien sûr, à trancher à ce sujet. Et en ce qui nous concerne, nous souscrivons d'une part à la jurisprudence internationale et d'autre part aux explications très détaillées qui ont été données par messieurs les procureurs hier sur cette question. D'abord, nous estimons qu'il convient de nous considérer comme témoins que les seules personnes qui sont entendues dans le cadre d'une procédure, c'est ce qui est appliqué dans la jurisprudence internationale et c'est ce que nous souhaitons. Aussi, voire à tout, il paraît évident, peut-être plus encore pour un juriste de droit romano-germanique, que les témoins s'entendent de ces personnes entendues dans le cadre de la procédure et non pas des auteurs d'articles, de livres, de films ou de tout autre document qui n'ont pas été, qui ne se sont pas prononcés, qui n'ont pas fait de déclaration en qualité de témoin. En ce qui concerne ces seules déclarations de témoins, nous souscrivons à la jurisprudence internationale et nous considérons effectivement que dès lors qu'elles mettent en cause les actes et le comportement des accusés, on ne peut pas s'opposer à un droit de confrontation. Il y a ensuite dans ces objections de principe des objections qui sont relatives aux notions d'authenticité, de fiabilité, de pertinence et la question accessoire des originaux. Sur ces points, j'irai très vite. Je crois que la Chambre, dans sa décision E162, que j'ai déjà visée, a donné des informations précises sur sa façon d'analyser la notion de fiabilité, celle d'authenticité. La Chambre a également, dans cette même décision E162, donné des informations précises quant à sa position sur les originaux et l'opportunité de les produire ou non. Il y a ensuite la question des actes d'instruction et des objections notamment ont été soulevées quant aux annexes 14 qui sont des rapports d'identification de sites et aux annexes 20 qui sont des rapports de commissions rogatoires. Sur ce point encore, la Chambre a à plusieurs reprises rappeler la valeur des actes du juge d'instruction et des actes effectués sous la commande du juge d'instruction dans sa décision E162 au paragraphe 3 que nous connaissons tous par cœur, mais aussi dans sa toute récente décision qui est datée par erreur du 13 mars 2011 mais qui a été rendue hier le 13 mars 2012 et qui porte le numéro E142/3. La Chambre rappelle que les juges d'instruction, en leur qualité de magistrats, ont procédé à des actes qui ont une valeur juridictionnelle. La Chambre rappelle que les commissions rogatoires et les documents effectués à la demande du juge d'instruction
sont des pièces de procédure et que ces pièces de procédure sont couvertes par l'ordonnance de clôture. Outre le fait que les décisions du juge d'instruction ont été susceptibles d'appel pendant de nombreux mois et que ces décisions ont aujourd'hui une valeur identique aux décisions que rend la chambre du juge. La chambre, dans sa dernière décision rendue hier, rappelle aussi qu'il ne suffit pas d'évoquer une éventuelle partialité des juges d'instruction pour que cela constitue une vérité et que tout au contraire, le fait que les juges d'instruction aient versé de nombreuses pièces au dossier, y compris des enregistrements qu'il n'était pas obligé de faire, et la preuve qu'il n'avait en aucun cas le souhait d'être partiaux ou de cacher quelque chose. Je crois que ces décisions sont importantes. Nous comprenons que la Chambre va prendre certaines décisions par rapport à ses objections de principe. Nous comprenons aussi qu'elle devra peut-être compléter certaines des décisions qu'elle a rendues. Et nous pensons qu'elle a d'ores et déjà tranché un certain nombre de ses objections de principe. À côté de ces objections de principe, je voudrais maintenant aborder les autres objections plutôt ponctuelles qui se sont adressées soit à des catégories de documents, soit à des documents très spécifiques et qui, de mon point de vue, ne sont pas toujours clairement reliés aux objections écrites des parties. Ces objections s'adressent soit aux pièces du procureur, soit aux seules 10 pièces parmi les nôtres qui sont discutées aujourd'hui, puisque les autres seront discutées plus tard. Je voudrais, dans un tout premier temps, écarter l'objection qui est liée au problème de traduction. Je ne crois pas que le fait qu'un document ne soit pas traduit à ce jour soit un motif suffisant d'irrecevabilité à ce stade du débat, tant que la pièce n'est pas utilisée concrètement, tant qu'elle n'est pas produite et débattue concrètement à l'occasion d'un sujet particulier. Lorsque nous avons rencontré le problème de la traduction pour les constitutions de parties civiles, nous avons fait en sorte de régler ce problème. Nous avons fait des demandes de traduction et nous avons utilisé ces documents de façon parcimonieuse dans la langue comprise par les accusés, ainsi que nous l'avait proposé la Chambre. Nous ferons exactement de même si la situation se présente. Et j'indique aux parties et à la Chambre aujourd'hui qu'en ce qui concerne nos 10 documents, nous avons d'ores et déjà demandé des traductions et que nous avons également, à côté de cela, demandé la traduction d'autres documents puisque nous en avons beaucoup. En toute hypothèse, cette question de la traduction ne peut pas être, a priori, aujourd'hui, une objection raisonnable et fondée. Il y a par ailleurs eu beaucoup d'objections qui étaient liées à la pertinence des pièces produites et au champ du dossier 002/01. Il a été dit que beaucoup de documents ne rentraient pas dans le champ de ce premier dossier du cas 002. À cela, je répondrai deux choses. La première chose, c'est que, à plusieurs reprises, depuis la disjonction, la Chambre indiquait qu'elle se réservait
le pouvoir discrétionnaire d'élargir le champ du premier procès à d'autres sujets que celui qui a été défini au mois d'août 2011. La Chambre l'a dit d'une façon très claire dans son document E-172 qui date du 17 février 2012, puisqu'elle dit, je cite, « La Chambre rappelle ce qu'elle a déjà indiqué dans l'ordonnance de disjonction et d'autres décisions qui en découlent, à savoir qu'à des fins de bonne gestion du procès, il relève de son pouvoir discrétionnaire d'étendre la portée du premier procès dans le dossier 002. Si tel devait être le cas, les parties en seraient informées dans les meilleurs délais. La Chambre ne l'a pas dit une seule fois. La Chambre l'avait déjà dit avant. Elle l'a redit ensuite, notamment dans E-172-1, qui est sa décision du 24 février 2012. Elle l'a redit encore dans E-172-5, qui est sa décision du 2 mars 2012. C'est donc une hypothèse qu'on peut considérer comme tout à fait sérieuse. Et à partir de ce moment-là, il est normal pour une bonne gestion du procès, et je dirais, selon la formule consacrée, une bonne administration de la justice, de conserver au dossier des pièces pour lesquelles aucune objection fondée sur la règle 87.3 n'a été soulevée jusqu'à maintenant. Comment imaginer d'écarter aujourd'hui des documents si la Chambre laisse ouverte, très sérieusement, cette possibilité d'ouvrir le champ du procès à d'autres sujets? Mais il y a une deuxième réponse que je souhaite apporter à cette question de pertinence et de champ. Dans sa décision E-145, qui est une décision du 29 novembre 2011, la Chambre a également indiqué que dans des circonstances exceptionnelles, elle permettrait que les témoins ou les experts ou les parties civiles soient entendus sur la totalité du cas numéro 2. Cela signifie que, certes, dans des circonstances exceptionnelles, mais l'hypothèse est nécessairement ouverte, il est possible que des personnes viennent ici témoigner ou déposer au-delà du champ du premier petit procès. Pour cette raison encore, il paraîtrait injustifié d'écarter des documents au prétexte qu'ils ne seraient peut-être pas dans le champ du premier procès, alors que nous risquons d'avoir à interroger des personnes au-delà du premier petit procès. La défense a ensuite soulevé diverses objections qui, de notre point de vue, sous le terme de recevabilité, relèvent davantage de la force probante. Et depuis 3 jours, mais c'était déjà le cas en février et c'était déjà le cas en janvier, il y a des démonstrations de la défense qui débutent sur le terme de recevabilité et qui s'achèvent sur le terme de force probante. C'est assez compréhensible parce qu'il y a visiblement une confusion entre ce qu'est la fiabilité, un terme que la Chambre a défini notamment dans sa décision E-162, et ce que peut être la force probante. Je prendrai un exemple parmi nos pièces qui ont été contestées, le document D
250/3.37. C'est un document écrit par un étudiant de 22 ans. Et la défense de Pierre Sampan a indiqué que ce document n'était pas fiable, entre autres parce qu'il était écrit par un étudiant de 22 ans. Je ferai d'abord observer que je crois, pour ma part, que l'acuité intellectuelle d'une personne de 22 ans vaut parfois autant que l'expérience professionnelle de 30 ans d'une autre personne. Mais c'est un point de vue personnel. Je dirais surtout que le fait d'écrire un article à 22 ans ne fait pas de cet article un document non fiable, ne fait pas de cet article un document éventuellement falsifié, ne fait pas de cet article un article non authentique. Par conséquent, je considère que cette objection, qui était faite de façon générale, n'a pas d'intérêt dans le débat qui nous occupe aujourd'hui sur la recevabilité. La Chambre appréciera la force probante de ce document, comme elle en a le droit le plus strict par la suite. Je prendrai un autre exemple parmi les pièces du procureur. Il a été dit qu'au sein de l'annexe 16, un document vidéo devait être écarté parce qu'il était partisan. Là encore, je ne crois pas que le fait qu'un document soit partisan touche en quoi que ce soit son authenticité, ni sa fiabilité, ni sa force, ni sa pertinence, bien évidemment. Là encore, la Chambre appréciera la force probante de ce document tourné quelques semaines après l'arrivée des Vietnamiens en janvier 1979 au Cambodge. Mais c'est une question de force probante, ce n'est pas une question de recevabilité. La défense a également soulevé des objections qui tenaient particulièrement aux pauvres 10 documents et au titre de ces documents qui laissaient penser qu'ils ne rentraient pas dans le champ du dossier 002-01. J'ai indiqué tout à l'heure pourquoi il me paraissait important de conserver un certain nombre de documents dans la mesure où il se peut que des personnes parlent de choses au-delà du champ de ce premier procès et dans la mesure où la Chambre se réserve la possibilité d'étendre le champ. Mais j'ajouterai qu'il ne suffit pas de s'arrêter au seul titre d'un document pour considérer qu'il ne rentre pas dans le champ du procès. Et à ce sujet, je donnerai simplement deux exemples concernant le document D357.1.22. J'invite les équipes de défense à lire les pages 24 à 26 de ce document, ou encore les pages 121 à 125, qui n'existent à ce jour qu'en anglais, dont nous avons demandé la traduction, mais qui évoque très précisément les transferts forcés numéro 2. C'est dire que ce document est parfaitement recevable et que les objections soulevées ne sont pas fondées. Encore une fois, il nous appartiendra bien sûr de produire les extraits pertinents au débat, d'en obtenir la traduction dans toute la mesure du possible au préalable et au moment opportun. Et il appartiendra ensuite à la Chambre d'en apprécier la force probante. Mais en aucun cas, la question de recevabilité ne peut se poser à ce stade. Enfin,
Je voudrais simplement, en dernier lieu, quant aux objections soulevées, et avant de conclure, indiquer que messieurs les procureurs ont également beaucoup insisté sur la nécessité d'accepter des documents dans ce dossier qui tenaient au contexte de ce que vous allez juger. Ce contexte étant évidemment primordial pour apprécier chaque fait que vous examinez. Nous souscrivons totalement à cette argumentation des procureurs et je ne veux pas reprendre ici l'argumentation qui a été évoquée il y a deux jours, je crois. Pour conclure, je dirais que nous demandons à la Chambre, bien sûr, de rejeter toutes les objections qui concernent nos 10 documents aujourd'hui. Je précise que ces 10 documents sont une infime partie des pièces que nous avons produites, puisque nous avons aussi produit toutes les pièces de notes de bas de page de l'ordonnance de clôture et que nous avons aussi produit toutes les constitutions de partie civile avec leurs annexes. Nous l'avons fait parce qu'il était tout à fait normal de le faire dans une procédure telle que celle des CETC, qui est une procédure de droit romano-germanique. Nous l'avons fait parce que c'était essentiel de le faire, parce que nous nous demandons ce que serait une procédure de droit romano-germanique sans les pièces qui ont fondé l'ordonnance de clôture des juges d'instruction et sans les constitutions de partie civile qui ont fondé la recevabilité et la présence de celle-ci au dossier. En toute hypothèse, nous demandons pour les raisons qui précèdent à la Chambre de rejeter les objections de la défense dont aucune ne nous paraît fondée à ce jour. Merci. Merci, M. le président. ហើយនៅមុនពេលភ្ជាប់កិច្ចសកម្មភាពសម្រាប់ប្រសិទ្ធនេះអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនទៅក្រុមវិទ្យាការពីក្តីហើយនឹងភិក្ខីនៅក្នុងរឿងក្តីនេះថានៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកគឺនឹងចាប់ផ្ដើមដោយការស្វាគមន៍ស្តីស្តបរបស់ក្រុមវិទ្យាការពីក្តីទាំង3ក្រុមទៅនឹងចម្លើយតបរបស់ សហប្រជាជាតិនិងសហមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋបាលវិនីហើយពេលវេលាសម្រាប់ផ្ដល់ឲ្យទៅក្រុមមេធាវីទាំង3ក្រុមគឺមានពេល1ម៉ោងហើយពេល1ម៉ោងនេះសូមឲ្យក្រុមមេធាវីទាំង3ក្រុមធ្វើការបែងចែកគ្នាហើយប្រសិនបើមានការបែងចែកទេអង្គជំរះជម្រាបថាក្រុមមេធាវីការពារក្តីមួយក្រុមមានរយៈពេល20នាទីក្នុងការ ឆ្លើយតបទៅនឹងសេចក្តីជំទាស់ទៅនឹងសេចក្តីតបរបស់ភាគីតំណាងសហប្រជាជាតិនិងដើមនឹងរដ្ឋបាលវិនីហើយនឹងបញ្ហាមួយទៀតគឺនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គជំរះនឹងបន្តស្ដាប់កិច្ចពិភាក្សាទៅជែកលើបញ្ហាសំណើសុំរបស់សហប្រជាជាតិសូមស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់អ្នកជំនាញដែលមានហាសនាម TCE 31តាមរយៈប្រព័ន្ធសោតទស្សន៍ នៅក្នុងអំឡុងសកម្មភាពខែមេសាខាងមុខនេះនឹងការជំទាស់របស់ក្រុមវិទ្យាការពីក្តីក្នុងការស្ដាប់សក្ខីកម្មអ្នកជំនាញតាមវិធីនេះនិងបញ្ហាទី2គឺសំណើសុំរបស់ក្រុមវិទ្យាការពីលោកអៀងសេរីស្នើសុំយកឯកសារបន្ថែមពីអ្នកជំនាញជាមុនពេលអ្នកជំនាញផ្ដល់សក្ខីកម្មដែលត្រូវបានជំទាស់ដោយសហប្រជាជាតិនេះជាបញ្ហាដែលត្រូវទៅចែកពិភាក្សានៅថ្ងៃស្អែក ហើយចំពោះបញ្ហានេះអង្គជំរះគ្រាន់តែសូមជម្រាបបញ្ជាក់ជូនភាគីនៃរឿងក្តីថាចំពោះអ្នកជំនាញ TCE 38 នេះគឺគាត់មាននាមខ្លួននិងនាមត្រកូលប៊ិនខៀននិនហើយភាគីអាចប្រើប្រាស់ឈ្មោះរបស់គាត់បាននៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សានៅថ្ងៃស្អែកកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពនៅ
ថ្ងៃនេះសំរមមនឹងសម្រាប់ហើយអង្គខ្ញុំរះប្រកាសផ្អាកកិច្ចដំណើរការសម្ដានការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសូមជញ្ជួយលោកមេធាវីThank you, Your Honor. Good afternoon. I don't mean to make this a habit, but I have a brief request. Could we be informed, please, as to the schedule for Monday, as to the envisaged schedule for Monday, and could we also request perhaps 10 to 15 minutes of time tomorrow to make submissions on the issue of Monday's schedule if you're intending to schedule both DOIC and Wanchia for a full day?ហើយបន្តមកគឺខ្ញុំនឹងផ្ដល់វេទិកាផ្សេងទៀតសម្រាប់បន្តមកយើងខ្ញុំនឹងទទួលវេទិកាឆ្លើយតបទីលោកត្រីចក្រម Thank you President by both សូមអរគុណលោកប្រធាន For a full day I presume mean half a day each Thank you នៅពេលដែលលោកនិយាយថាពេញមួយថ្ងៃនោះថាតើយ៉ាងម៉េចដែរគឺកន្លះថ្ងៃទេអី Maybe I should clarify it's our position that if Doik is testifying for half the day Nunchio would wish to be present in court to effectively participate ដូចគាត់មកផ្ដល់សក្ខីកម្ម also going to be asked to effectively participate គឺគាត់ទៅមកក្នុងដំណាក់កាលនេះWe take the position that's not feasible and we'd like to make submissions on that. And we'd like about 10 or 15 minutes tomorrow time permitting to do that. If that's what the chamber intends to do on Monday. ធ្វើសំណើលើបញ្ហាការវិភាគសម្រាប់ថ្ងៃច័ន្ទប្រសិនបើអង្គជំនុំជម្រះអនុញ្ញាត. And I believe we've communicated this to the senior legal officer. យើងខ្ញុំបានបញ្ជូនសំណើនឹងការលើកឡើងទៅពេលការតម្កល់តម្កល់របស់ខ្ញុំត្រង់ចំណុចនេះទៅខាងមន្ត្រីច្បាប់រួចមកហើយតាមដែលខ្ញុំដឹងនោះសូមជើញលោកមេធាវីកាពីក្តីនុជាអង្គជំរះបានជម្រាបរួចហើយកាលពីម្សិលមិញយើងបានបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតដោយសារកាលវិភាគនៃកិច្ចដំណើរការសម្ដានការដែលយើងបានគ្រោងទុកបានធ្វើទៅលឿនជាងការដែលរៀបចំអញ្ចឹងហើយបានជាយើងកិលនៅកិច្ចដំណើរការសម្ដានការសួរចម្លើយជំនួបចោតនិងស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីគឺយើងកិលពីថ្ងៃអង្គារយើងមកធ្វើចាប់ផ្ដើមពីថ្ងៃច័ន្ទហើយបញ្ហាទី2អង្គជំរះបានជម្រាបរួចហើយអំពីប្រកដីភាពនៃការប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាដេញដោលលើអង្គសក្តីគឺពេលព្រឹកយើងដំណើរការស្ដាប់សួរចម្លើយជនជាប់ចោតហើយពេលរសៀលយើងនឹងស្ដាប់ដំណើរការស្ដាប់សាក្សីដើមនឹងរដ្ឋបាលនីឬអ្នកជំនាញទៅតាមករណីសំស្របដែលពាក់ព័ន្ធហើយបញ្ហានេះយើងបានប្រើពាក្យថានីតិវិធីប្រព្រឹត្តទៅដោយប្រកដីភាពដូច្នេះយើងនឹងដំណើរការរបៀបនេះដោយមិនមានការផ្លាស់ប្ដូរទេហើយចំពោះបញ្ហាសំណើសុំផ្សេងទៀតនោះគឺអង្គជំនះនឹងពិនិត្យពិចារណាលើបញ្ហានោះដូចជាមានបញ្ហាមិនទុកចិត្តនៅក្នុងការវិវាទឬក៏អាចមានបញ្ហាប្រឈមគ្នារវាងនួនជាហើយជាមួយនឹងដូចនោះគឺអង្គជំរះបានទទួលនៅសំណើសុំនោះហើយហើយអង្គជំរះនឹងពិនិត្យពិចារណានៅក្នុងស្ថានភាពនេះថាតើគួរប្រព្រឹត្តទៅយ៉ាងដូចម្តេចនោះជារឿងមួយដែលឡែកដែលមិនពាក់ព័ន្ធផ្ទាល់នៅក្នុងកាលវិភាគនៃកិច្ចដំណើរការសមនការដែលនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅចាប់ពីដើមពីថ្ងៃច័ន្ទថាបារាក្រោយទី Thank youSo just so I understand you, Nunchia will testify in the morning and Doik is that next scheduled witness that you're referring to for the afternoon. And on our request to make oral submissions, that's been denied.
tomorrow on the issue, on the objection that we will make to that schedule? In other words, could we have 15 or 20 minutes to address that point tomorrow? អង្គជំរះនេះបានបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់ហើយថាកិច្ចដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅនៃការពិភាក្សាដេញដោលឬអង្គសក្តីគឺប្រព្រឹត្តទៅដោយប្រក្រតីភាពដែលអង្គជំរះបានធ្វើកន្លងមកហើយអង្គជំរះបានជម្រាបជូនដើម្បីមិញហើយទំនងជាច្បាស់ហើយគឺមិនចាំបាច់ធ្វើសំណើសុំអ្វីទៀតទេពាក់ព័ន្ធនឹងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការដែលនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយនោះហើយ ពោលបញ្ហានេះគឺជាសិទ្ធិសម្រេចរបស់អង្គជំរះហើយចំណែកឯលោកគិតថាកូនក្តីរបស់លោកគប្បីត្រូវបាននៅដើម្បីតតាំងជាមួយនឹងសាក្សីនោះជាសិទ្ធិរបស់លោកនឹងកូនក្តីរបស់លោកអាចនៅពេញមួយថ្ងៃព្រឹកឡើងស្ដាប់ការសួរចម្លើយហើយរសៀលនៅអង្គុយដើម្បីតតាំង ជាមួយនឹងសាក្សីអ្នកជំនាញឬដើមម្ដងរដ្ឋប្បវេណីដែលនឹងផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះជានិរន្តរភាពនៃកិច្ចដំណើរការទូទៅនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាដេញដោលរឿងក្តីជាច្រើនដែលតែងតែប្រព្រឹត្តទៅដូចនេះមិនមានអ្វីប្លែកទេ Thank you, Your Honor. Perhaps I'll try again tomorrow. Thank you. លោកប្រធានប្រហែលជានៅថ្ងៃស្អែកខ្ញុំព្យាយាមធ្វើសំណើម្ដងទៀតសូមអរគុណសូមអញ្ជើញលោកកាន់វ៉ា Thank you, Mr. President, and good afternoon, Your Honors. If I may be heard briefly, because this may touch upon my client at some point in time, and therefore, if with leave, I would like to just explain the position that is being made at this point in time. An accused, if he or she is healthy, may be able to sit through morning and afternoon. The application that is being made is that because of Mr. Nunchia's age and inability to follow the proceedings in court, and though he wishes to be in court, he cannot be here. It is not the same for him to be in the holding cell where, as you note, whenever an accused wishes to go to the holding cell, they sign a waiver of being present. Here, the accused is asking to be actually present, and it's a matter of not only fundamental rights, but also due process rights and equal protection. In other words, a healthy individual would enjoy more rights than an older person or an ill person. This issue was raised in Milosevic intended to be wished to be present in court. So, to suggest that Nunchia can give evidence in the morning and then participate in the afternoon in court, what if he physically cannot? What if he physically cannot, and then he goes to the holding cell, and he's lying there, and he's sleeping because he's fatigued? Is that participation? If that is the case, then why are the accused signing waivers every day or putting their thumbprints on it? And so I think that's the fundamental issue, because it may touch upon our client at some point. He may wish to be present in court when he physically cannot be because he's fatigued. Obviously, that may be on a very rare occasion. But here, you're having a witness who's directly going to be talking about a particular accused. I apologize if I'm stepping over anyone's toes. I want to make sure that a decision isn't made that may affect us in the future.
Perhaps the cloud chamber wishes to move this matter over and written submissions by the parties if necessary. But I think that is the fundamental issue here. អញ្ចឹងលោកមេធាវីកាលពីក្តីនួនជានិយាយបានច្បាស់ពេលនេះម្ដងទៅដើម្បីឲ្យមានការឆ្លើយតបពីតំណាងសហប្រេងញ៉ាហើយយើងអង្គជំរះនឹងសម្រេចបញ្ជាក់បន្ថែមឲ្យបានកាន់តែច្បាស់លាស់ក្រោយពេលពិភាក្សានៅសម្រេចនៅបញ្ហានេះឲ្យបាននៅថ្ងៃស្អែក បញ្ជាក់ថែមទៀតពីព្រោះអង្គជំរះគិតថាយើងបានសម្រេចរួចហើយហើយមធ្យោបាយក្នុងការតាមដានតាមប្រព័ន្ធសោតទស្សន៍ដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកនេះពិតមែនតែយើងខ្ញុំមិនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការធ្វើនីតិវិធីរបៀបនេះមែនប៉ុន្តែនេះជាកិច្ចប្រឹងប្រែងក្នុងការអនុវត្តសិទ្ធិការពារខ្លួនរបស់ជនជាប់ចោតអស់ពីលទ្ធភាពដែលអាចមានហើយមិនអាច នៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពបានគឺបានប្រើប្រាស់នៅមធ្យោបាយតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយដោយមានប្រព័ន្ធសោតទស្សន៍ហើយនឹងមានការអាចប្រត្រៃតេតតងជាមួយនឹងមេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួននៅក្នុងអំឡុងពេលដំណើរការសកម្មភាពហើយទំនងជាបញ្ហាដទៃទៀតការសម្រេចដូចនេះគឺ យើងប្រមាលមើលថាតើថ្ងៃមុខវាមានបញ្ហាអ្វីទៀតលុះត្រាតែមានហេតុផលថ្មីដែលនាំឲ្យយើងមានការផ្លាស់ប្តូរជំហរដូចនេះនឹងជាការសំត្របវិជាងមិនទាន់បានអនុវត្តផងហើយមានការផ្លាស់ប្តូរគឺជាការសម្រេចនោះគឺមិនទំនងជាល្អទេប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺអង្គជំរះស្ដាប់នៅមតិយោបល់របស់លោកដែលមានបំណងលើកឡើងលើបញ្ហានេះសូមជឿន Thank you, Mr. President. Our request was to be allowed to speak about this particular issue for 10 to 15 minutes. To be honest, I think it will take more likely it will take 15 minutes than 10 minutes. I'm allowed to make my arguments on submissions now, which I can do if I have to. បាទសិនជាយើងធ្វើពេលហ្នឹងប្រហែលជាអាចអ្នកនឹងខកឡានក្រុងដូច្នេះខ្ញុំចង់ធ្វើសំណើនឹងថ្ងៃស្អែកនោះគឺយើងអាចធ្វើការឆ្លើយតបទៅនឹងចម្លើយតបរបស់សហប្រជាជាតិនឹងដើមនឹងរដ្ឋវេនីសិនទៅបន្ទាប់មកយើងខ្ញុំសំណើរយ៉ាងពេល 10 ទៅដល់នាទីទៀតប៉ុណ្ណឹងបញ្ហានេះយើងខ្ញុំស្នើសុំថាសូមធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកវិញដោយសារតែនៅពេលនេះយើងកុំប្រញាប់ប្រញាល់ពេកធ្វើទៅប្រញាប់ប្រញាល់ពេកនាំគ្នារត់តាមឡានក្រុងបាទអរគុណឥឡូវនេះអង្គជំរះប្រកាសផ្អាកកិច្ចដំណើរការសម្ដានការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះ សកម្មភាពលើកបន្តទៅធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង 9 ព្រឹកបង្គាប់ឲ្យអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជនជាប់ចោតទាំង 3 រូបទៅកាន់មន្ត្រីឃុំឃាំងនៃអបតកវិញហើយនឹងបង្គាប់ឲ្យនាំខ្លួនគាត់ទាំង 3 រូបមកកាន់បន្ទប់សកម្មភាពនេះនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9